Hello everybody, ni hao, assalamu alaikum, namaste, salut à vous tous, mbote na bino nyonso, mianzi michi, hamjambo nyote. Leo tutaenda kupika chapati za maji, kwa lugha ya Kiporonjo zinajulikana kama crepes na wengine wanaziita pancakes. Mnavyoona hapa zinapendeza kweli kweli. Kama unataka crepes zako zitokelezee vizuri namna hii, tafadhali usiondoke, uweze kutizama video hii hadi tutakapomaliza. Pia kama hujanifollow hapa kwenye TikTok, hakikisha unanifollow kwa mapishi tamu zaidi na ya kupendeza. Vitu utakavyohitaji kupika chapati zetu za maji itakuwa ni unga wa ngano, sukari, maziwa, mayai na chumvi. Kwenye bakuli yetu ya kukorogea unga tutaenda kuweka mayai, chumvi, sukari, alafu tunaenda kukoroga kwa mwendo wa kasi. Mnavyoona hapa hatutumii mashine ya kufanya kazi kwa rahisi, lakini ukitumia blender itakuwa vizuri zaidi kwa sababu itafanya mchanganyiko wako kuwa laini zaidi. Kabla ya kutia unga wetu tutaenda kuongeza maziwa, kisha tunakoroga kweli kweli, yani mkorogo unakorogeka. Sijamaanisha mkorogo wa kujipaka. Namaanisha mkorogo wa chapati maji jamani. Hapo sasa tutaenda kuongezea unga wetu, kisha tunaanza kukoroga. Yani hapo awali hatukuwa tumekoroga. Hapa ni nguvu zako utatumia kweli kweli. Yani tutakoroga hadi hayo mafundo yote yaweze kuondoka. Lakini itakuwa vigumu zaidi kwa yote kuondoka kwa sababu hatutumii blender. Hivi hapa nimeanza kujiuliza, kwa nini sikutumia blender yangu? Haya, nikaanza kutwanga, ikageuka sombe bandugu wa mshangale. Kisha nikaongezea maji kwa sababu ilikuwa imekuwa mzito, nikaendelea kukoroga. Yani ikiwa mzito zaidi naongezea maji mpaka nilipomalizia kukoroga kila kitu ikakuwa sawa. Lakini mafundo yalikuwepo machache. Hata baada ya kuchoka kuchanganya, yani nilijipa moyo nikaendelea kukoroga hadi mchanganyiko wangu ukawa laini mnavyoona hapa. Nikazidi kugonga whiski yangu kwenye bakuli ili hayo mafundo yaendelee kupunguka. You made way. Don't know how, but you did it. You made a way. You made a way. You made a way. When my back was against the wall and it looked as if it was over, you made a way. And I'm standing here only because you made a way. You made a way, oh God. You move mountains, you cause the walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that's impossible. And I'm standing here only because you made a way. And I'm standing here only because you